kepada Om Agung dan Om Abdul. Om Abdul dan tim, semoga makin sukses ke depannya. Juga yang kedua, alhamdulillah kita di sini ditemani atau dijajab ditemenin sama sesepuh kita dari desa kita Witalangan. Alhamdulillah beliau ada di belakang sana. Terima kasih kepada sesepuh Witalangan yang sudah ikut mendukung kegiatan kita, dan juga kepada ketua pemuda Witalangan yang begitu besar menyupport kegiatan kita selama ini. Lagu yang pertama, Suara di Balik Debu.